Haino hai amchaini lukurokni yago manjakha Bishal Debbarma mungwi phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroksa sikla. Bini nogo naitugwi manjakha kainwichi chuku kotra phekjaknai drugs. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yaphar rwkha bono amchaini lukurok. Patimung kwraksal sanja jorao Teliamura thanani Manik Bazar amchaio. Salse kebengliya salbrumno kaisa ya kaisa amchaio lukurokni yago manjakmani drugs phalnai tei tablet chanai siklarok. Kwrak salo haino hai Teliamura thanani Manik Bazar amchaio lukurokni yago manjakha phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroksa sikla, mung Bishal Debbarma. Bini nogo naitugwi manjakha kainwichi chuku kotra phekjaknai drugs. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. Bini sakao NDPS Act kerongo FIR naharkha Teliamura thanani police. আজকে সন্ধ্যা 6:30টার সময় মানিক বাজার এরিয়া, নতুন বাজার এরিয়াতে একটা খবর আসে যে ওই এলাকার কিছু লোক বিশাল দেববর্মা নামে একটা ছেলেকে ব্রাউন সুগারের কোটা সহ আটক করে রাখছে। তো এই খবর পেয়ে আমরা স্টাফ নিয়ে ঘটনাস্থলে যাই এবং বিশাল দেববর্মাকে হিরোইনের কোটা সহ উদ্ধার করে ঘটনাস্থল থেকে থানাতে নিয়ে আসি। স্যার, কত কোটা ড্রাগস পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, বিশাল দেববর্মার পজিশন থেকে আমরা 29 কোটা ড্রাগ পেয়েছি। স্যার, আনুমানিক বাজার মূল্য কত? প্রায় 6000 টাকার মতন হবে। স্যার, তার বাবার নাম? এর বাবার নাম মনীন্দ্র দেববর্মা। তার বিরুদ্ধে কি ব্যবস্থা গ্রহণ করা? এর বিরুদ্ধে আমরা এনডিপিএস অ্যাক্টে মামলা গ্রহণ করি। Bo bai sabo sabo kwrwngjak tong, abono tikhlainani bagwi romjaknai siklano swngphinigwi tongo tabuk police. Srang salo dorbar nogo tisanai bono Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang.